Enggo pe denga sioge bahan khotbahta, si ibuat i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ning kami Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, atenken Tuhan denga kami bengket ku ariNdu si badia enda. Enggo ndai ipenuhi kami pejin kami, e maka i bas kentisik enda Tuhan ate kami ngaloken sada bagin kataNdu. Bapa, pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu, gelah ngasup kami ngaloken kataNdu, jadi pergegeh pe man kami. Tuhan, kemahenNdu pe ngaku ia la lit kebeluhen bas ia Bapa, e maka Tuhanlah si ngajari, Tuhanlah si ngerana, pakeken babah serayanNdu Tuhan, gelah kerina si belaskenna Bapa tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Bujur, enda me toto kami Bapa, iendesken kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan khotbahta ibuat i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6, iogeken kami bagenda katana. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau malar si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku. I ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Seh jenda me ogenta. Shalom man banta kerina. Temanta sekalenda emkap ketedehen ate man Tuhan. Adi sibegiken temanta enda, seh kal silena. E maka pengarapen pe kami, maka banci mpekeke kinitekenta kerinana. Enggo ka sibentasi wari-warinta sada minggu, menaken kin Senen nari seh ku minggu enda. Adi wari Minggu si ndube, enggo ka kita erkebaktin, walau pe kita kebaktin di rumah masing-masing. E maka, bengket ka kita ku wari Minggu si sada enda. I bas kita mentasi wari-warinta si sada minggu enda, tentu melala hal-hal si man pentasenta, si erbahan kita latih, labo. E maka i bas wari Minggu enda, jumpa kita ras Tuhan, si ngasup mereken kelegaan man banta. Johannes Calvin pernah ngataken, kualitas kiniteken sekalak jelma labo isukati arah buena pemetehna kerna Dibata, tapi arah uga hubungenna ras Tuhan, uga kerembakenna ras Dibata. Kita kerina enggo ndekah kalak Kristen, bahkan lit bas tubuh nari kin pe enggo Kristen. Mungkin nininta enggo Kristen, orang tuata enggo Kristen. E maka kita pe bas bertin nari pe enggo Kristen. Si jadi penungkunen man banta, uga hubungenta ras Dibata paksa enda? Uga nge kerembakenta ras Dibata selama enda? Lit denga nge ketedehen ateta man Tuhan? I bas bahan khotbahta, Mazmur 42 ayat 1 seh 6, ncidahken ketedehen ate anak-anak Korah, paksa ia ringan i taneh pembuangen. Anak-anak Korah nginget paksa-paksa tupung ia i bas rumah Tuhan. Ia me si ngaturken musik i bas rumah pertoton. Enda banci sieteh arah 1 Kronika 6 ayat 31 seh 38. I bas bahan khotbahta enda banci siidah uga perasaan, keluhen, ungkapen kiniteken pemasmur i bas erbage-bage perbeben nggeluh si sangana ialakenna. Tentu, adi nggeluh i bas pembuangen, banci sibayangken, pasti la ntabeh, la nyaman, erkiteken lit i teruh kuasa si naban. Ketedehen ate pemasmur igambarken desken belkih mejihe, desken belkih mejihe si enggo latih iuru-uru, iayak-ayak perburu, melas ka wari. E maka, i bas si bagenda kondisi, tentu perlu kal ia jumpa lau malem. Adi la jumpa, banci ia labuh, banci ia kote. Bage me ketedehen ate pemasmur jumpa ras Tuhan. Adi la jumpa ras Dibata, banci kote pe ia. E maka ketedehen ate pemasmur labo tedeh ate biasa-biasa saja. Bagi istilah lagu Karo kin, tedeh e pe enggo sitedeh-tedehen nina. E maka enggo mbages kal ketedehen ate pemasmur enda. Banci pe sibandingken ketedehen ate e bagi sekalak dakdanak kitik denga, itadingken orang tuana, ntah pe nandena, piga-piga wari, banci ia sakit, banci ia demam. Erkiteken tedeh atena nandena, tedeh atena orang tuana. Lebihen asa si e, pemasmur ngejapken ketedehen ate e desken ngalaken kematen akapna. Adi la kin jumpa ras Dibata, labuh me ia, kote me ia. Sebab Dibata e ulu kegeluhen si tuhu-tuhu. Pemasmur tuhu-tuhu erbebe. Enda icidahkenna alu suari berngi ngandung ia, alu iluh ngenca man panganen nina. Uga kin ertina? Adi kalak erbebe, adi mberat kal perbebena e, tentu banci gedang-gedang wari ngandung ia. Adi kita anak-anak Tuhan, i bas kita erbebe e, i bas ertoto e pe enggo maleren iluh e. Bage pemasmur, i bas ia sanga man e pe mamburen iluhna. E maka banci bernak pangan e. E maka iluh ngenca man panganen nina. Tambah tindih akapna perbeben geluhna gedang-gedang wari. Imbang-imbangna pe nungkun alu mengejek, "I ja kin Dibatandu?" Secara tidak langsung, imbang-imbangna ngataken, "Ya, adi rajin nge kam ersembah, i ja dage penempat Dibatandu? Engkai maka la kam isampatina? La kam ipulahina?" Adi pernah sioge pe sibegi kerna turi-turin Ayub, i bas ia sangana erbebe, kai nina ndeharana? "Tadingken Dibatandu enda, adi bagena nge perbahanenna man bandu," nina. Bagem pemasmur ngalaken kegeluhenna i bas ia erbebe. Imbang-imbang pemasmur e erpengakap maka pemasmur enggo itadingken Dibata. Ketedehen ate pemasmur erbanca geteng kal kesuhna. Ingetna paksa-paksa si enggo lepas. Paksa ope denga ia ijajah, ope denga ia itaban. Ingetna suasana ersembah, rende ersurak, ngendeken ende-enden pujin man Dibata. E maka, i bas piga-piga waktu, piga-piga paksa, i bas situasi ndele ate, pemasmur sadar maka ia enggo terlalu fokus ngukuri masalahna, ngukuri problemna. E maka kai nina? "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" Kesadaren pemasmur mabaisa ia mulihken fokus man Tuhan Dibatana, si engkelini dingen si jadi pendampatna. Ketedehen ate nandangi jumpa ras Tuhan, i bas invokasionta pe igambarken desken taneh kelegon nina. Uga kin taneh kelegon? Tentu kerah, melas, senun-senuan si lit i je, melus. E maka i bas kondisi si bage perlu lau si mereken gegeh mulihi. Bage pe i bas pengogen si pertama, 1 Petrus 2 ayat 2, bagi anak-anak si mbaru tubuh, muas nandangi susu pertendin. Enda gambaren sekalak danak-danak si sangana pepinemken. Muas ia lalap, Lanai ia sabar ndatken inemen. Janah adi kurang ia inemen, banci ia sakit, banci megersing dagingna. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. Uga kin anak-anak si mbaru tubuh? Tentu tergantung 100% man orang tuana. Langa bo lit kai pe si banci ilakokenna. Ma labo kin lit pernah sidah danak-danak si mbaru tubuh, banci mis ia mandiri. Muas ia buatna sendiri, minem sendiri ia, melihe buatna sendiri. Tentu la pernah sidah. Ia tuhu-tuhu bergantung 100% man orang tua. Bagem kita anak-anak Dibata. Bagem kita anak-anak Tuhan. Arus bergantung 100% man Tuhan Dibatanta. Muas melihe kita lalap nandangi kata Dibata. Si jadi perenungen man banta, emkap si pertama. Seh ja nge ketedehen ateta jumpa ras Tuhan? Mungkin lanai lit waktunta erkiteken kesibukenta, erkiteken berat perbebenta. Lanai tedeh-tedeh Dibata. Kecewa kita. Bage pe arah kesibukenta, lanai lit waktunta jumpa ras Tuhan. Ntah man siakap kin Dibata enggo nadingken kita, atau sebalikna, kita enggo nadingken Dibata. Siakap kin Tuhan e lanai penting i bas kegeluhenta. Ya, banci saja kita enggo berhasil, enggo sukses, enggo bayak, seh kerina sura-suranta. E maka lanai siakap penting Dibata e. Senina ras turang, ngasup kin kita geluh tanpa kehadiran Dibata i bas geluhta? Tentu la. Piga-piga bulan si lewat, konferensi wali gereja ras perhimpunan Protestan Jerman ncidahken sada data i bas tahun 2018. Gereja Katolik kehilangan sekitar 216.000 jemaat. Bage pe Protestan kehilangan sekitar 220.000 jemaat tahun 2018. Bage pe dibandingken kerna kehadiran perminggun GBKP hanya sekitar 39%. I ja nge ketedehen ateta ndai? Sitandai kin tuhu-tuhu Dibata si isembah kita? Ras sigejapken kin nanam keleng ate ras lias Dibata ndai? Ugalah ninta tedeh adi labo sitandai tuhu-tuhu, adi labo sigejapken kekelengenna, penampatna nandangi kita. Banci pe igambarken kami kerna ketedehen enda bagi bas jabu, erkiteken sada pendahin, umpamana bapa i tengah jabu Mamre harus lawes ku kuta si dauh, mungkin ntah piga minggu, piga bulan. E maka i bas Mamre enggo ndauh i bas kuta si deban, i bas piga-piga waktu enda, tentu lit ketedehen ate. Mamre tentu tedeh atena Moria, pernanden i tengah jabu. Bage pe pernanden Moria i tengah jabu tedeh atena Mamrena si lit i bas ingan si dauh. Engkai maka tedeh atena? Engkai maka lit ketedehen e? Erkiteken enggo itandaina, enggo akrab ia, enggo lit keintimen, keakraban antara Mamre ras Moria, antara nande ras bapa i tengah jabu, bage pe antara orang tua ras anak. Bagem kita erdibata e, sitandai la tuhu-tuhu Dibata e ras sinanami la. E maka, gelah banci ateta tedeh rusur jumpa ras Tuhan. Uga carana maka banci sitandai tuhu-tuhu Dibata e? Si pertama, tutus kita ngoge Pustaka Si Badia. Arah Pustaka Si Badia, Dibata ngerana ras kita. Bage pe, tutus ateta ertoto. Arah kita ertoto, kita ngerana ras Dibata. E maka si keteluken, tutus reh ku perpulungen. Arah bage maka ertambah-tambah penandaita Tuhan e. Arah enggo sitandai Tuhan e, e maka banci kita akrab, banci kita intimna ras Ia. E maka banci si dat nanamna. Ras ngasup kita ngungkapkenca uga ulina Tuhan e. E maka perenungen si peduaken, payo, i bas perdalinen kegeluhenta, kerina kita lit perbebenta. Perbeben anak-anak, mungkin anak-anakta la megiken ajar, la tutus sekolah. Bage pe perbeben pendahin, ntah enggo ka PHK, pemutusan hubungan kerja. Bage pe perbeben ekonomi. Terlebih i bas gundari enda, kita sangana mengalami, ngalaken musibah virus corona. Si erbahanca kita lanai banci bebas erdahin. Malah ianjurken maka kita stay di rumah nina. E maka adi enggo ka lanai kita erdahin, tentu pengaruh ku pendapatan. Lanai pendapatenta, e maka ekonomita tuhu-tuhu banci berkurang. I bas situasi si bage enda rupana, tetaplah kita erpengendes man Dibata. Sebab Tuhan si sembah kita ngasup mereken serpah pulah. Ia ngenca Dibata si tuhu-tuhu, si meteh kai kin keperlunta. Labo kai si kita merhat, tapi kai keperlunta, kai kebutuhenta. E maka senina ras turang si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, arah bahan khotbahta enda ndai, erlajar kita arah pemasmur, janah harus sieteh bahwa Tuhan si sembah kita tetap nge setia. Ia nge penampatta si tuhu-tuhu. Janah si ingetlah, keleng ate Tuhan e langa bo keri. Perkuah atena tetap nge lit, keleng atena tetap mbincar, tetap erpagi-pagi bagi matawari pultak nangken julu. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Ras mulih kami ngataken bujur, Tuhan, i bas jam si nandangi ciger wari enda, Tuhan, igejapken kami lalap kekelengen Tuhan, enggo banci pe aloken kami kataNdu, Kam dage si masu-masu Bapa, gelah kataNdu e banci jadi gelemen, jadi pergegeh man kami, i bas ngalaken situasi si sangana ialami kami i bas paksa enda Bapa. La kami kote, tapi tetap kami erpengendes erpengarapen man Tuhan saja. Enda pengarapen kami Bapa, iendesken kami ku Kam erkelangken AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.